serta keulalaian. Ha. Kiban geutanyoe bermunajat deungon Allah, geutanyoe lalée. Hah? Lalée teuh. Geutanyoe teungoh tabaca ayat Quran, kon keu makna Quran nyan teuingat lheueh. Geutanyoe teungoh talaksanakan salat, kon keu isi bacaan nyang seumayang nyan nyang taingat. Lalée geutanyoe. Nyan kah? Berkata Bakrun bin Abdillah. Ha? Tapi biasa hana meunan nan. Peue ka Abu Bakar? Ha? Nyoe Bakar bin Abdullah. Ya. Meunyoe Bakir kan, na ya. Ya, ikeue nyan kah? Ikeue kaf. Hai anak Adam, apabila engkau bermaksud masuk kepada Tuhanmu tanpa izin dan berbicara dengan Dia tanpa juru bahasa. Keuneuk cok jalan kon lewat protokoler. Ya, atra keunan cit nyoe geutanyoe neupeugah lé Syekh Bakar bin Abdillah, "Hai manusia, apabila engkau bermaksud masuk kepada Tuhanmu tanpa izin dan berbicara dengan Dia tanpa juru bahasa." Nyoe hana ikot protokoler. Keuneuk langsung geutanyoe ngon Allah. Dan peugah haba ngon Allah Taala hana juru bahasa. Nyan kiban teuma nyan. Ha, ka. Ha. Lalu orang bertanya, geutanyong, "Bagaimanakah yang demikian itu, hai Syekh Abu Bakar, Syekh Bakar Ibni Abdillah?" Kiban cara neupeugah droeneuh? Eh? Geutanyoe langsung dan peugah haba ngon Allah tanpa izin protokoler, tanpa juru bahasa. Keuneuk langsung. Ha, neujaweueb lé Syekh Bakar bin Abdillah nyoe, "Engkau lengkapkan wudukmu dan engkau masuk ke mihrabmu." Ha, wuduk beutôi lé. Nyang wajib, nyang sunat, mamandum tapeubuet. Eh? Ya, mamandum tapeubuet. Beutôi that. Kon ét paih, beudua blaih paih. Nyan wuduk nyan ilée nyang peutama beupaih. Lheueh tameuwuduk ka paih, dan engkau masuk ke mihrabmu. Mihrab nyoe teumpat ibadat cit. Eh? Lagée tajak Madinah keunan bak mihrab Nabi. Kan taseumbahyang geutanyoe inan. Eh? Ha, ka. Apabila engkau telah masuk kepada Tuhanmu tanpa izin itu, maka berbicaralah dengan Dia tanpa ada juru bahasa. Nyan keuh sinan. Nyan keuh lam seumayang geutanyoe nyan. Munajat ngon Allah. Nyang paleng toe hamba ngon Allah, pat? Dikala hamba nyoe teungoh lam sujud. Nyang keuh sinan tapeugah, tamunajat ngon Allah. Teuma geutanyoe pane teuma. Ha, reuta-reuta geutanyoe pane teuma nyan. Nyang keuh hikmah fadilah rayeuk that geutanyoe tabeuet kitab tasawuf. Ha, ét ka tateupeue nyang bahwa geutanyoe hana roh keunan. Hana roh geutanyoe keunan. Eh? Nyang gura meunoe, meunyoe hana tabeuet tasawuf, tapike geutanyoe ka roh geutanyoe keunan. Ha, enteuk geupeugah nyang gét-gét sang-sang roh geutanyoe keunan. Padahai óh ka tabeuet, oh, men, hana meutupaih binéh pih. Eh? Hana meutupaih binéh pih tanyoe keunan. Eh? Ya, ék nan sagai target. Hai target dak jih geutanyoe beu-ék keunan kah? Cuman ka han trok tingkat nyan beutateupeue bahwa geutanyoe nyoe, hana keunan. Ha. Hai gét cit. Gét cit daripada ureuëng nyang hana geuteupeue geupike gobnyan ka makam tinggi that. Eh? Padahai ka lam awan tanoh. Eh? Lam awan tanoh. Biasa awan wateuh keudeh. Nyoe ka lam tanoh keudeh. Ka meutanong. Nyan, ka. Nyan, daripada Aisyah radhiyallahu anha, yang mengatakan, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercakap-cakap dengan kami. Dan kami pun bercakap-cakap dengan beliau. Peue takheun lé geutanyoe, eh? Peugah-peugah haba peue takheun? Berbincang-bincang. Eh? Meupeugah-peugah haba lah. Rasulullah peugah haba, ngon para istri droe nyan, ngon, ha? Peurumoh Rasulullah nyoe kon mak geutanyoe mandum, ha? Ummul Mukminin, ha? Ha, kan? Peue keuh Khadijah, peue Aisyah, peue Safiyah, mandum peurumoh Rasulullah nyan, nyan ureuëng chik geutanyoe nyang pantang ipeubrok peurumoh Rasulullah. Ha, meunyoe lagée Safiyah, soe nyang 70 thon umu? Safiyah? Peue Saudah? 70 thon, leubeh tuha gobnyan ngon Rasulullah. Nyang na dara saboh, Siti Aisyah. Ha, jadi, kiban neupeugah lé Siti Aisyah, ha, Rasulullah neupeugah-peugah haba ngon kamoe, neumarit-marit ngon kamoe. Kamoe pih meumarit-marit cit ngon Rasulullah. Maka apabila datang waktu salat, lalu seolah-olah beliau tidak mengenal kami dan kami pun tidak mengenal beliau. Nyang ka lôn peugah lalu tanyoe. Watée ka trok watée seumayang, lagée hana meuturi ngon peurumoh geuh. Di peurumoh lé para peurumoh Rasulullah pih lagée hana meuturi ngon Rasulullah. Nyang ban laju. Koh hubungan laju. Hana urusan sapeue pih. Nyan meunyoe ka itamong watée seumayang. Ha, nyan ban para istri Rasulullah. Nyang cerita tanyoe Siti Aisyah. Dan kheun kamoe nyoe beuti, mungken ramé-ramé. Watée nyan mungken hana lé Siti Khadijah. Nyan hana lé kah? Ha, ka. Ho ka lom, beliau tidak mengenal kami dan kami pun tidak mengenal beliau. Karena seluruh jiwa raganya tertuju kepada kebesaran Allah. Hana urusan laén. Meuteumé ka trok jamé. Walau meuteumé pih na bab lam fikih. Ha? Salah saboh nyang jeuet keu uzur jamaah, sang kan meujamaah pih sang, sang trok bak Jumat lah. Ha? Ya? Na tinggal lah. Sang trok bak Jumat, salah saboh nyang jeuet keu uzur jamaah ilée. Tamu. Ya. Ha? Nyoe Jumat, jeuet keu uzur si apabila tajak, peue takheun nyoe. Beusuk. Ha? Jak kunjong ureueng sakét putra nyang bahasa jih. Beusuk. Kon beusuk, beusuk. Ha? Beusuk, ha? Ha, tajak ziarah ureueng sakét. Ureueng sakét nyan meurasa nyaman ngon geutanyoe. Eh? Watée na geutanyoe sampéng aman. Nyan jeuet keu uzur Jumat. Kan tajak bak rumoh sakét, bék beurangkaho, itu brok zan keu gob. Eh, teungku jih. Hah? Nyan pat meuseujid dawa. Gampông gohlom sinan gobnyan. Ubui noe gobnyan. Jumat tan sapeue tan. Bék takheun ilée. Nyan ureueng sakét nyan nyaman gobnyan. Teuntram gobnyan, eh? Teunang jiwa meunyoe na gobnyan. Nyan jeuet keu uzur Jumat cit. Ha, nyan meunyoe geupeuteubiet nyan lé MPU, kaya teunang MPU, lagée fatwa lé nyoe. Hana muphom ureueng. Eh? Ha, kan keu mandum, keu wilayah-wilayah nyang kira-kira nyan ka parah. Eh? Nyoe ka parah berarti jeuet keu uzur. Eh? Jeuet keu uzur, tapi bék tapeu-uzur-uzur droe teuh. Ureueng nyan cit hana meunoe nyan kon karena uzur nyan, cit sabe-sabe uzur Jumat nyan. Ha, ngon na fatwa nyoe geucok keusimpulan laju. Okey? Ha, uroe raya kling nyan. Nyan bék meunan, eh? Ya, ka. Jadi, karena pakon seakan-akan Rasulullah hana meuturi ngon para istri droeneuh nyan watée ka itamong watée seumayang, memang seluruh jiwa raga Rasulullah tertuju kepada kebesaran Allah. Ha, tanyoe hana ada. Ha? Ha, meunyoe teukeudi na pih tanyoe meunoe, hai kon taponis gob. Meuseu kadang-kadang tanyoe, enteuk lagée nyan kadang na pola latée teuh. Karena teulatée ureueng nyang para abét-abét nyang jih dum. Peue nyan, gadoh beuet-beuet ibadat hana, amai hana. Ha? Di kamoe meunyoe ka itamong watée azan hana meupiké sapeue, langsong jak seubayang. Ha, tapi na salah bacut, niet sira plueng. Ha? Hana lé idéh niet, sira jak nyan ju niet, nyang ban meukara. Ya, nyan ban peukara. Nyan ka laén lom teuma. Nyan ka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak memandang kepada salat di mana orang itu di dalam salatnya. Ha, tidak menghadirkan hatinya serta badannya. Nyan pih misalah tabaca, ka laén kesimpulan tu. Allah tidak memandang kepada salat di mana orang itu di dalam salatnya tidak menghadirkan hatinya serta badannya. Nyang meunan cara baca. Ha, meuhana ka reuloh laju. Ban salah, peue tanda tanya. Ha? Koma, titik. Nyang keu hék di cara baca. Ha, na teknik keudroe. Meukiban cara jeuet cit, jeuet keudroe tabaca lagée nyan. Lagée geutanyoe tabaca Sigli keu hana tabaca Sigeuli. Cit roh keudroe Sigli. Cuma meunyoe ureuëng kon ureuëng tanyoe nyan macam baca. Sigeuli. Ha? Ha, Sigeuli baca. Padahai kon Sigeuli, ya, Sigli. Ha, nyan cit na jeuet keudroe. Jeuet keudroe lagée tasebeng moto cit. Hana teuh peugah ternyata jeuet dudoe. Jeuet keudroe. Ha, nyang susah nyang keu nyan lagée min ngon man. Kan sama, ya. Sama cit. Min pih na titik lam nun nyan. Ha? Man pih na. Ha? Meunyoe hana geuboh baréh peue min peue man. Nyan treuk meunyoe ka jeuet tabeuet keudroe, ka jeuet teunahu bacut, cit ka taturi ju, oh nyan min. Meunan cit Ali ngon Ala. Sama cit tulésan mandua. Peue Ali bin Abi Thalib, peue Ala bin Abi Thalib, di ateueh aneuëk Abi Thalib. Nyang beurangkaban jeuet teuh taeu ilée treuk. Ha, kah? Ha, maka nyoe cara tabaca kitab Jawoe nyoe pih beupaih-paih cit. Nyoe hana paih baca dulu. Ha, ka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak memandang kepada salat, ha, ka, di mana orang itu di dalam salatnya tidak menghadirkan hatinya serta badannya. Eh? Meukleh-meukleh keudroe teuh. Tuboh geutanyoe, eh? Jaroe geutanyoe rukuk, mat bak teuôt. Eh? Dhoe geutanyoe sujud bak teumpat sujud. Até geutanyoe ho laén lom. Nyan seumayang-seumayang nyan hana peureulée lé Allah. Nyan kon seumayang. Gamba seumayang. Meukeupue gamba. Keupeue gamba? Adak geutanyoe ka hana that peureulée cit keu gamba. Hah? Keupeue that gamba geutanyoe? Geutanyoe nyang neupeureulée lé Allah, in seumayang geutanyoe. Kon gamba seumayang geutanyoe. Nyan nyang neupeureulée lé Allah. Ha. Adalah Nabi Ibrahim alaihissalam apabila berdiri kepada salat, lalu terdengar detik jantungnya pada jarak 2 mil. 2 mil ina, padum kilo? Hah? Padum meter? Hah? 2000 meter? 2000 kilo. Adalah Nabi Ibrahim alaihissalam apabila berdiri kepada salat. Nabiullah Ibrahim. Eh? Apabila neudong seumayang, lalu terdengar detik jantungnya pada jarak 2 mil. Kiban nyan dikheun su jantong, ah. Kiban nyan. Peue detak, peue detik dikheun. Detak. Eh? Tapi bak geuboh ya sinoe. Eh? Detik. Suara jantong ya. Eh? Dap, dap meunan kah? Eh? Meudueb-dueb, eh? Meudueb-dueb jantong, ukuran deuh deungoe 2 mil. Nyan brat, nyan dum. Nyan. Dan adalah Sa'id. Oh, nyang tabaca. Sa'id. Ilôn hana dilôn nyoe. Dan adalah Sa'id apabila mengerjakan salat, maka tiada putus-putus air mata dari dua pipinya ke atas janggutnya. Ha. Ro ie mata sabe lam seumayang. Ha? Itu biet ju kadang bak geupike peue lam roh ayat nyan. Antée meunyoe beutôi-beutôi tareunungi dia, surat Al-Fatihah nyan pih ka abéh tu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bèk rôh geutanyoe ureueng, bèk rôh lam keulompok ureueng nyang hana beutôi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ha, peutunyok jalan nyang lurus. Ha, kan? Nyan mantong pih ka meunyoe ureueng nyang jih-jih kan teuharu bak pike keudroe keu nasib geutanyoe. Ha. Nyan, jadi lé Sa'id nyoe, apabila lam seumayang, hana putôh-putôh rot ie mata sabe. Ha? Neupike. Ha, bak neupike keu makna-makna kadang peue baca ayat-ayat menyangkut deungon azeueb. Ha? Ha, ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang laki-laki bermain-main dengan janggutnya dalam salat. Ya. Siap kai tarék janggut. Lam seumayang. Ma dak tajak Mekah keunan ada macam model lah. Ha? Ha, Rasulullah neukalon treuk lam seumayang, neukalon sidroe ureueng agam, ka teungoh ipo tarék-tarék janggot lam seumayang, main-main ngon janggot. Ha, biasa main-main ngon janggot, mungkin upi-upi janggot. Ha? Ha, entah. Maka beliau bersabda, neukheun lé Rasulullah, "Jikalau khusyuklah hati orang ini, niscaya khusyuklah anggota badannya." Ha, meunyoe até jih khusyuk, nyan jaroe hana meugerak-gerak upi-upi janggot. Ha? Nyan kareuna jaroe pi meugerak-gerak, meugaroh upi-upi janggot meunoe, berarti até hana khusyuk. Nyan hana khusyuk. Hai, walaupun miseue geutanyoe ta-eu lam seumayang kan jeuet meunoe. Ka hana bateue seumayang kah? Ta-eu lé keunan. Ta-eu lé, hana bateue. Ka? Mungkin ada mat janggot meunoe hana sibateue. Ya kah? Ka hana. Nyang bèk keu meugerak-gerak nyoe lam mazhab geutanyoe kah? Meunyoe aneuk-aneuk jaroe mantong ka hana peue. Eh? Nyoe nyang bèk, nyang pergelangan nyoe kah? Nyoe meunoe jih. Tapi, keu jeuet-jeuet, tapi beutateupeue neupeugah Rasulullah. Neupeugah, meunyoe até jih khusyuk, hana meugerak-gerak anggota badan. Berarti, nyan menandakan ureueng nyang teungoh geu-upi-upi janggot lam seumayang, berarti kan hana khusyuk. Cuman, bahasa Rasulullah halu. Tapi hana bateue tu. Eh? Hana bateue tu. Ah, hana bateue. Man, hana phala sagai hana khusyuk. Eh? Ha, ka? Nyan ka. Diriwayatkan bahwa Hasan memandang kepada seorang laki-laki yang bermain-main dengan batu dan berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, kahwinlah aku dengan bidadari." Nyan, Hasan nyoe mungkin Saidina Hasan. Eh? Cucu Rasulullah. Neukalon lé Saidina Hasan, sidroe ureueng agam teungoh meudoa, teungoh geumat-mat batèe. Nyan ureueng agam nyan. Eh? Ya, berdoa kan, ya, tapi jaroe teungoh geumat-mat batèe, bermain-main dengan batu dan berdoa. Peue geukheun lé ureueng nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeukawen lôn bidadari, neubi ya Allah peurumoh lôn beulagak lagèe bidadari." Meudoa, tapi jaroe main-main anu batèe. Eh? Nyan. Maka berkata Hasan. Neupeugah lé Saidina Hasan, "Buruk benar pelamar yang semacam ini." Oh, mé cukôp brôk peurangui ureueng nyang meulamar bidadari akai lagèe nyoe. Eh? Nyan kan peulamar, jak lamar, keuneuk lamar bidadari, keuneuk lakèe beumeureumpok bidadari. Geumeudoa, "Ya Allah, eh, neubi judo lôn bidadari." Tapi teungoh meudoa, teungoh rugoe manè batèe. Sang batèe jih peumanèh kadang. Eh? Eh, kana, kasiet batèe. Na salah saboh kasiet batèe li mahabbatil qulub. Untuk cinta jih até gob. Ha, ilôn lôn patéh na kasiet batèe. Lôn patéh. Sebab tapatéh na kasiet batèe nyan hana meutamah rukon iman. Hah? Saban lagèe tapatéh keu ueng capli, peue pasai nyoe? Hah? Saban lagèe tapatéh lé geutanyoe, masen ie laôt. Ha, droeneuh peucaya ie laôt masen, lôn peucaya, meutamah rukon iman droe saboh treuk, hana trok meunan. Nah, jeuet keu syirék teuh. Peue pasai syirék? Peue pasai syirik? Allah neupeugét nyoe mandum na hikmah nyang neupeugét. Ha kan? Ka lheueh lôn kalon almarhum Abi Alubili, Abi Karimuddin. Watée nyan lôn beuet panton. Tajai-jai lôn ba batée bak Abu. Neurajah ya, Abu. Ka lheueh meutuléh kasien, neurajah. Alèh putra neuheun neupeuduek, fuam iplueng. Iplueng batée. Rajah lom. Meuiplueng ho laén lom. Ka lheueh meutuléh kasien nyan. Rajah lom. Hana iplueng, berarti dua boh kasien. Ha. Dan nyoe, meuseu lagée batée nyoe nyang itarek bisa. Nyan na, ureuëng itôb lé geumoto. Itôb lé lam laôt putra nan kutika. Ha, peue kutuka, peue kutika deungon? Kutuka. Ha. Ata nyan dah boh. Siap geupeuduek. Siap geuli. Geupeuduek. Iman antai kabeh bisa. Rot keudroe. Nyan mi tanyongan awai bak mak Bang Fakri lah. Bak wasa ayah nyang Kiong Barat. Nah, rot keudroe. Ha, mungkin kadang nyang keumbali batée nyoe kadang pi bak jaroe nyan batée mahabbatil qulub. Peungaséh, peumanéh. Ha? Tapi neupeugah lé Saidina Hasan laén lom, neupeugah meunoe. Brok that peulamar nyang lagée nyan, ya. Engkau melamar bidadari sedang engkau bermain-main dengan batu. Nyang teulamar, tameulakée bak Allah bidadari. Tapi, ha? Gadoh mat-mat batée. Meunyoe ka meulakée bak Allah, tinggai batée-batée nyan lé keudeh, bék gatampilkan, bék peugah nyoe cit batée peumanéh. Bék. Meunyoe ka tameulakée bak Allah, beufokus. Hah? Beufokus antai meulakée bak Allah. Nyan, kan? Kiban dikheun lé Saidina Hasan, buruk benarlah pelamar yang semacam ini. Engkau melamarkan bidadari, sedang engkau bermain-main dengan batu. Ha, ka. Ditanyakan kepada Khalaf bin Ayyub, "Tidakkah," oh, tabaca nyoe. "Tidakkah diganggu engkau oleh lalat di dalam salat engkau? Ha. Sehingga perlu engkau usir lalat itu?" Ha. Na gob tanyong bak Khalaf bin Ayyub. Hai, Khalaf bin Ayyub. Iron lam seumayang neuh hana iganggu-ganggu lé lalat. Ha? Sehingga beuneulet lalat-lalat nyan nyang keudeh. Ha, meunan. Atra iteueng keunan cit lalat tu. Eh? Kali sama-sama rot idong tu kah? Kali idong bak idong tu. Ha? Padahai idong dah na bereh. Ka idong bak punyueng tu. Gibah idong tu mang kadang meutungki. Ha? Ha, idong. Nah, kita gob tanyong. Hai Teungku Khalaf. Iron na iganggu ron lam seumayang lé lalat sehingga payah neuuse lalat-lalat nyan. Menjawab Khalaf bin Ayyub, "Tidak aku biasakan bagi diriku sesuatu yang merusakkan salatku." Ilong meunoe. Hana that lôn jak peureumeun ilong. Hana lôn jak biarkan ilong na urusan-urusan nyang jeuet keu reuloh seumayang lôn. Hai lôn urusan. Nyan. Hana lôn biarkan katanya. Ha, hana lôn peureumeun katanya. Maka ditanyakan lagi, "Bagaimanakah engkau bisa tahan yang demikian itu?" Poh ka. Nyang kai sama-sama ngeng-ngeng lé lalat nyan kah? Hi lé bak idong tu. Meunyoe tengok ka roh lé meunoe. Ha? Hi lé bak punyueng tu, meunyoe tengok ka roh tatapi. Boh ka. Bairon kiban teuma nyan ék lagée nyan tadi. Ha? Iganggu-ganggu lé lalat nyan, hana meumasalah droeneuh, pakri neutheun. Nyan. Menjawab Khalaf bin Ayyub, "Orang menceritakan kepadaku bahwa penjahat-penjahat tahan daripada pukulan cemeti-cemeti sultan." Hai, na ureuëng cerita bak lôn. Hah? Penjahat-penjahat nyan, enteuk keunong seupôt ngon cemeti jeuet takheun tungkat, putra cambuk. Hah? Enteuk keunong seupôt ngon cambuk raja, iteun. Hah? Ipeutheun enteuk keunong seupôt ngon cemeti raja nyan. Ka? Diceritakan kepadaku bahwa penjahat-penjahat tahan diri, tahan dari pukulan ceumeuti-ceumeuti sultan, supaya dikatakan bahwa si anu itu tahan menderita. Ha, ipeutheun droe, ipeutheun ngon sie. Nyan ipeugah lé gob. Memang gobnyan, hai sultan, sang ka jeuet lé peuleueh. Meubiôk hana nyan, hana meungeuluh. Ha? Itheun. Ha, nanti neuseupôt. Mungkin meunan kadang. Lalu mereka itu merasa bangga dengan demikian. Adapun aku berdiri di hadapan Tuhanku, maka patutkah aku gerak-gerakkan seekor lalat? Aku bergerak karena seekor lalat? Nyan penjahat-penjahat nyan. Idong keudroe, ya? Nanti seupôt. Ya? Ya, keu lagée ureuëng droeneuh. Ha? Teuntra polisi nanti seupôt nyang keu siap. Hana jih-jih. Hana klik. Tapi meunyoe na teuntra ngon polisi klik, nyang pikiran dia cit. Hana istilah klik kah? Kah hana? Meunyoe na trok asrama tu. Sedih tabunoe. Tapi meunyoe sinan kah hana istilah? Hana. Tapi meunyoe na polisi klik, bibit, meunyoe na teuntra klik, polisi klik, nyang kam pikiran geutanyoe. Ha? Ha, hanjeuet jih. Ha, tetap lagée nyan. Jadi di ureuëng nyoe meunoe cit. Penjahat nyoe. Antai seupôt ngon ceumeuti, ya. Peue takheun geutanyoe ceumeuti, basa Aceh peue? Seunuet. Antai keunong seupôt ngon seunuet sultan, itheun keudroe, biôh hai aduh-aduh. Ya. Geupeugah treuk gobnyan. Geukheun lé Khalaf bin Ayub bunoe. Nyan awaknyan. Ha? Awaknyan pakon jipeugah lagée nyan, merasa bangga jih. Ha? Hana meungeuluh. Ha? Antai seupôt ngon ceumeuti sultan nyan, raja nyan hana meungeuluh, merasa bangga. Adapun aku berdiri di hadapan Tuhanku, ilong ikeue Allah lôn dong. Ikeue Tuhan lôn dong. Ha? Maka patutkah aku bergerak karena seekor lalat? Saboh lalat ya ngeng-ngeng bak punyueng lôn. Ya jak, ya pe-pe, ya deng-deng bak idong. Patut wak tampat nak seupôt-seupôt lalat nyan. Maka hana patut. Nyan ban keuneuk peugah khusyuk. Ha? Nyan ban khusyuk. Ka. Diriwayatkan dari Muslim bin Yasar bahwa apabila ia bermaksud mengerjakan salat, maka ia berkata kepada keluarganya, "Bercakap-cakaplah kamu sama kamu, sedang aku tidak mendengarkan percakapanmu itu." Ha, nyan lé Muslim bin Yasar, riwayat, ha, daripada Muslim bin Yasar. Bahwasanya apabila ia bermaksud mengerjakan salat. Ha. Niat seumayang lé Muslim bin Yasar. Meunyoe ka reuncana neuk seumayang, neukheun bak keuluwarga, mungken bak peurumoh, bak aneuk. Ha, ka peugah haba aju kah, tapi keudroe. Ha? Ha, sedang aku tidak mendengar cakapmu. Ilôn hana lôn deungoe, kah ka peugah haba. Lam kawan ramé, kaya hana geudeungoe nyan. Nyan ka teulatih. Meunyoe geutanyoe hana khusyuk, cit gadoh tadeungoe ata jih. Nyan dum na khusyuk, ka peugah haba aju. Kaya ka seumayang ju, ilôn hana kudeungoe nyang ka peugah. Na ureuëng lagée nyan, na. Lagée ureuëng teungeut binéh PLN. Nyan PLN lôn pata awai, teuh angén dari sideh po keunoe, nyoe kan um-um tu. Um lé su sinoe ka, meunyoe na trok jamé ka han teungeut. Tapi na ureuëng di sampéng nyan teungeut geuh. Nyan ban khusyuk keu teungeut. Ha, ka biasa. Jadi meunyoe na ureuëng peugah mengganggu, meunyoe na ureuëng meuseulaweuet, meunyoe na ureuëng beuet lam meuseujid, han jeuet keu seumayang. Ah, berarti hana jeuet seumayang lom. Ha? Hana jeuet lom. Tapi ci, meunyoe lagée Muslim bin Yasar nyoe. Ha? Geutanyoe. Ha, ka peugah haba aju, ilôn hana kudeungoe haba kah. Mana na kudeungoe nyang teungoh geuingat makna nyan ayat-ayat apa? Doa-doa nyang geuucapkan zikir macam dum lam seumayang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, geuingat kata nyan. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, geuingat kata nyan. Ha? Hana geudeungoe haba gob, itu kan nam lagée nyan. Karena itu teungoh serius keudroe teuh. Ureuëng peugah hana meuta peureumeun pih. Igob bèk buet peugah, itanyoe hana tateupeue pih. Pakon hana tateupeue? Memang kon keunan pikeran geutanyoe. Pikeran geutanyoe teungoh keuhai droe teuh. Ikeue hana tateupeue. Ya, nyoe keubalikan itanyoe. Itanyoe keubalikan sabe. Peue nyang hana meuho watèe beurukon lam seumayang meurumpok. Nyang keunan ukuran itanyoe. Dum nan khusyuk geutanyoe. Nyang keu model nyan. Man mungken ka keu geutanyoe pakon hana, geutanyoe pakon hana keu seumayang. Na seumayang, teuma seumayang lagèe puasa sikao uroe. Ka neumiet. Nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, ka tateupeue bahwa itanyoe jiôh that geutanyoe. Hah? Jadi, jiôh that geutanyoe, paki keu hom. Ya apa? Maka ilah ila sulil firdausi ahla. Hana itu. Hana peue taandalkan ibadat sa. Eh? Hana peue taandalkan. Nyoe meunyoe tasimak sinoe, tapuyueng-puyueng keudroe teuh lah. Meunyoe keu peunampilan jeuet tapeugah-tapeugah meunoe, taseumbahyang. Eh? Meunoe, eh? Macam jeuet taulah. Teuma até geutanyoe peue teuma. Nyan kalon. Ka. Diriwayatkan daripada Muslim bin Yasar tadi, bahwa pada suatu hari ia mengerjakan salat di Masjid Jami' Basrah. Basrah apa? Irak. Irak kah? Nyoe Muslim bin Yasar nyang ateueh bunoe lom. Bak saboh uroe, lé Syekh Muslim bin Yasar nyoe neuseumayang di Masjid Jami' di Basrah. Hah? Di Baghdad, Irak, hah? Ha, Masjid Jami'. Hai Masjid Jami' kan teumpat peudong Jumat, kan na ureueng. Ha, ka. Maka rubuhlah suatu, peue nyang tabaca, sudut dari masjid itu. Eh? Ka rhot peue keuh bak sagoe masjid, meuseu na peue keuh rhot. Meunara jih peue rhot loteng. Hah? Peue rhot payong, pokok jih na bak saboh sagoe masjid ka roboh. Nah, meunyoe tanyoe kiban nyoe. Pane tanyoe ka meucreun u luwa ju meunyoe tanyoe. Hah? Meucreun ju hana payah, sinan teunaga keudroe. Ya, padahai tanyoe, meunyoe, nyang padahai watèe seumayang duek ateueh kurusi. Keunan model duek ateueh kurusi lé nyoe. Hai tapike jih nyang duek ateueh kurusi nyan. Ba kurusi duek. Antri-antri jak cok péng bak bank, keudong. Ka? Trok luwak sijeuem, keudong. Polom péng pre. Kon péng pre, bi pre. Dong. Tapi nyang seumayang ka. Nyan jih beurangkaho. Hah? Iji, na nyang na tadong. Baca Fatihah, dong. Wajéb seumayang seucara Fatihah lam dong. Bèk meuka meuba ju ka keren that lé nyoe, ya. Hah? Ka tiji laju tanya lam meuseujid pih kana ka laju nyan ka nyan. Hana meunan na aturan jih. Hah? Oh, geutanyoe, Fatihah hasé lam dong. Ha, treuk hasé Teungku Imum kadang panyang that baca nyan ayat. Taduek. Jadi bèk mudah-mudah that duek aju. Ha, sang nyang ka tateupeue lé meurot tadeungoe-deungoe surah bak gurèe-gurèe sang. Meunyoe lagèe hana sah seumayang. Eh, keucuali seumayang sunat. Eh, seumayang sunat, geutanyoe taduek siteungoh phala seumayang dong. Seumayang sunat sira taih siteungoh seunisu daripada seumayang duek. Nyan jeuet nyang seumayang sunat. Nyan, ka? Nyang ka beutôi lagèe Abu Paloh Gadeng. Teuh ban-ban nyoe nijak mubat Malaysia. Tinggi that gula ka? Hai ni dong. Tapi na murid dua droe ka? Geupuman. Puman. Nah. Ente rukuk geupeunyan cit. Lam aturan droe cit lagèe nyan jih. Ha, ka? Lagèe nyan jih. Ha, ka keuhom nyan urusan gob ka? Urusan gob. Mai lôn nyang hai lôn pike nyang keu meunyoe jak antri, ha, jak cok péng bak bank, dong, meunyoe lam seumayang, ha, hai dong. Ha, hai dong. Nyoe jih 2 jeuem. Peue lom na jih péng hadiah. Ha? Hana meucéh 5 juta. Ada meureutoh pi meugrak cit. Datang meunyoe pre gambé lemak. Hana payah le ateueh nama pre. Ha, kah? Meunyoe sie kaméng payah bloe, nyan ék darah, tinggi darah. Ban tadeungoe kan meunan, kan ata tabloe, kan tajak sumani tabloe, na khanduri mulod. Oh, meunyoe mulod jeuet. Ha, nyoe mulod hana jadi tinggi darah. Ha? Hana tinggi darah. Ha, tiep-tiep kaméng jeuet. Ha, nyan hai tapike cit ureuëng tanyoe. Ha, ka. Maka rubuhlah suatu sudut daripada masjid. Lalu berkumpullah manusia ke sana. Sedang Muslim tadi tiada, oh, ada baca, mengetahuinya sama sekali. Sehingga selesailah daripada salatnya. Buka, paki si geuteupeue peugah nyang hana geuteupeue tanya ni kan. Hana neuteupeue lé Muslim bin, soe bunoe, Muslim bin Yasar bahwa nyan meuseujid ka runtuh. Neurusan ngon seumayang, pajan teupeu dudoe. Ureuëng ka meukumpul-kumpul keunan dah, peubuet ka keunan dum. Oh, rupanya meuseujid dudoe. Hah? Nyan dum khusyuk. Nyang keuneuk peugah, nyan dum khusyuk. Ha, kah? Ke sana sedang Muslim tadi tiada mengetahuinya sama sekali, sehingga selesailah ia daripada salatnya. Adalah Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Nyoe geular. Meunyoe laén peue putra laén. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Eh? Radhiyallah, radhiyallah. Eh? Abu Bakar Siddiq, tapi meunyoe Ali bin Abi Thalib nyoe karamallahu wajhah. Ha, sebab sahabat nyang hana pernah seumah patong, Saidina Ali. Ha, kah? Kan ubit that Saidina Ali, manyak that mantong. Hana seumah patong. Maka, geula teuk karamallahu wajhah. Putra teuma lé Saidina Ali, apabila datang waktu salat, maka gemeterlah badannya dan berubahlah warna mukanya. Ha, nyoe bèk tapahami nyang kon-kon. Ladôm ureuëng geutanyoe na cit ban geudeungoe azan muka-muka meulaén. Ureuëng peulara burông tujoh, kai geuruai. Ha? Ka meukeurong ban geudeungoe azan nyan, kiban kai geuruai dalam tuboh. Kangkang kuala. Ha, burông, raja itam peulara. Pane jeuet geudeungoe nyan mantong. Cit hana geudeungoe suara azan. Ha. Jadi lé Saidina Ali nyoe kon kana nyan. Ha. Ha, lalu ia ditanyakan orang, "Apakah yang menimpakan kepada engkau, wahai Amirul Mukminin?" Ban itamong watèe seumayang, meukhot-khot Saidina Ali. Geumeutar tuboh. Tanyong lé gob, "Ya Ali, ya Amirul Mukminin, pakon droeneuh meunyoe ka itamong watèe seumayang meukhot-khot neuh?" Nyan. Ali menjawab, "Telah datang waktu amanah yang didatangkan oleh Allah, ha, kepada langit, bumi dan bukit. Maka semuanya ini enggan menerima dan merasa berat daripadanya. Dan aku menerimanya." Oh, amanah nyoe pernah neutawar lé Allah. Keu soe neutawar? Keu langét. Eh? Neujok amanah seumayang nyoe. Eh? Ha, itu nyang tadeungoe jih kon putra nyang tawar. Na lam hadis. Hadis nyan. Na cit nyang geutawar. Eh? Nyang geutanyoe manusia nyang teurimong. Na hadis keu nyoe, tapi nyoe ka meurumpok nyoe ka tuwoe lom na hadis. Ha. Amanah cit na. Ya. Hai teurimong kah? Jadi, ka, neujaweueb lé Ali. Geutanyong lé ureuëng bak Saidina Ali bunoe, "Ya Amirul Mukminin, pakon droeneuh meunyoe ka itamong watèe seumayang ka meukhot-khot neuh? Ka geumeutar tuboh neuh?" Ali neujaweueb, "Telah datang waktu amanah yang didatangkan oleh Allah kepada langit." Amanah nyoe na neutawarkan lé Allah, neujok keu langét, neujok keu bumoe, neujok keu bukét. Eh? Maka semuanya enggan menerima dan merasa berat. Hai tip. Dan aku menerimanya. Ilôn lôn teurimong. Ya. Diriwayatkan daripada Ali bin Husain. Nyoe kon Ali bin Abi Thalib, bin Husain. Ha, kan? Peue keu taloe nyoe pih hana teunoe. Nyoe lagée cucoe-cucoe Rasulullah nyoe meunyan nan. Nyoe gobnyan soe maksud? Said Umar. Umar nyan nan lagée Ali. Eh? Nyan antena ni kan Ali bin Umar. Eh? Geucok nan nèk keuh hana iplueng-plueng i nan ureuëng nyoe. Teutap nan lagée nyan. Ja'far nan. Eh? Meutaloe-taloe. Jadi, nyoe hana lôn teupeue lôn nyoe. Nyoe peue Ali nyoe. Eh? Mantong taloe Ahlul Bait hana muphom. Diriwayatkan daripada Ali bin Husain bahwa apabila ia mengambil wudhu, maka pucatlah warna mukanya. Watée geumeuwudhu ka ngon pucat muka neuh lé Ali bin Husain nyoe. Lalu bertanyalah keluarganya, "Apakah yang menimpakan kamu ketika berwudhu?" Hai, pakon droeneuh meunyoe ka keunong ié wudhu, ka pucat muka neuh? Nyoe bèk tacok negatif ilée, lagée haba bunoe. Ha? Ha? Mungken meunyoe cit laén, meunyoe ka akiban maikahan nyan. Ha? Gohlom habéh nyang burông, burông tujoh, mantong tinggai limong treuk, barô dua keudeh. Pakon nyang keujeuet ka muka-muka ka aju pucat laju, sudong laju hana meuban. Watée keunong wudhu, nyoe nyang keu meunan. Eh? Maka menjawab Ali bin Husain, "Tahukah kamu di hadapan siapa aku mau berdiri?" Ya. Na muphom kah? Na muphom gata nyoe? Ikeue soe lôn neuk dong? Nyoe ka lôn meuwudhu nyoe. Eh? Ka lôn rhah muka. Ikeue soe lôn dong? Ikeue Allah neupeugah. Na ka muphom apa? Di hadapan siapa aku berdiri? Han geutem meunan-meunan. Ka geutanyoe. Ini jeuet meunan-meunan. Eh, jeuet seubayang buka dada-dada laju. Eh, meunan-meunan laju. Ngon ija andok pih na, peuti ija andok jeuet turun. Ija andok nyan, teuma noe ka tasampôh leubo bunoe. Eh, talhap lungkiek pha, talhap leubo tu. Tah ibadat itu nyan, na ulo-ulo tanyoe. Sang daripada lagée nyan leubeh göt bèk na aju keudeh. Kan bèk na seubayang, bèk ija andok nyan. Hah? Bèk tapi nyang keucuali na teungku-teungku awai nyan cit geupakè ija andok. Tapi kon untuk manoe, cit geulan bak takue. Teumasok sigoe watèe nyan Abon Tanjongan almarhum ija andok cit. Dipike lé ureueng meunan-meunan. Hah? Ija andok nyan pakai-pakai, dudoe barô ija rida. Jameun kan payah cit ija rida nyan. Hah? Cit ureueng woe haji pakai ata nyan. Ha, dan nyang jak haji jameun pih meukeusih cit. Woe haji meuri meupeungaba. Ya? Itu nyang péng teuta ureueng woe haji meuri hebat ureueng nyan. Ha? Ha, geujak pih 3 buleuen. Ha? Lam laôt keudeh. Ha, ka 6 buleuen keudeh, ya, jak woe kan. Teugoe beutôi-beutôi. Ha. Oh, inoe ka bèk teuntèe di nyan. Ha? Ija rida, eh? Ha. Jadi ka. Ho ka bunoe? Ka. Pakon droeneuh hai Ali bin Hasan bin Husain, meunyoe ka neumeuwudhu droeneuh, ban ka keunong ié bak muka ka pucat na. Na ka teupeue kah? Na ka na muphom gata nyoe? Hah? Ikeue soe lôn neuk dong? Nyan. Karena Ali bin Husain nyoe neuk dong di hadapan Allah, maka ya. Maka itu nyang pih seubayang beugagah. Eh? Beugagah. Ada Rasulullah ke lagèe nyan lam sejarah ke? Pakai bajèe göt, suruban göt, eh? Necis tuak seumayang. Teuma cit kana awak Quraisy jahiliyah, masa jahiliyah jameun, awak Quraisy. Bram liro, geuneuk ateueh Rasulullah, ieng keut, lagèe nyan lah kotoran-kotoran. Tapi hana beungèh Rasulullah. Malah, meunyoe tadeungoe ceurita nyan, teuh hana ureueng seuet ata nyan, ka pikiran ho ka. Hah? Ban teupeu sakét neujak. Idéh kan ka nyan hana meutajak, bai peugah gob sakét. Ha, ka idong doa roh ku. Ya, ka tapeugah teumeureuka gob geutanyoe. Pane teumeureuka? Hah? Pane teumeureuka? Reutak-reutak geutanyoe teumeureuka ureueng. Ka brat that. Hah? Ya, ka. Maka menjawab Ali, "Tahukah kamu di hadapan siapa aku mau berdiri?" Hai teuntée kamu phom. Ha? Ha, lôn neudong di hadapan Allah, maka hana meunan-meunan beugagah lôn. Ya, diriwayatkan daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhu, bahwasanya ia berkata, berdoa Nabi Daud alaihissalam di dalam munajatnya. Ha? "Wahai Tuhanku, siapakah yang mendiami rumah Engkau? Dan dari siapakah yang Engkau terima salatnya?" Nyan Nabi Daud. Dalam munajat Nabi Daud, Nabi Daud neutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe kheueh nyang mendiami rumoh Droeneuh? Peue nyoe Ka'bah? Peue? Eh? Nyoe hana teupeue peue rumoh lé. Dan dari siapakah yang Engkau terima salatnya?" Bah lahé nyang keu Ka'bah ataupun meuseujid. Ata meuseujid nyoe keu rumoh Allah cit. Hah? Meuseujid. Ha, meunyoe Ka'bah cit, meunyoe Baitullah nyan cit ka langsong. Hah? Lhée boh meuseujid nyang afdal lam donya nyoe ka? Eh? Masjidil Haram, Masjid Madinah, masjid dah saboh tu. Hah? Masjid Palestin. Masjid Aqsa. Nyang laén santeuet. Jadi, laén santeuet. Nyoe meuseujid geutanyoe, nyoe Masjid Abu Hasan Al-Asy'ari nyoe na. Hah? Kalau meuli. Sama cit ngon meuseujid laén. Meuseujid Lueng Bata, sama cit ngon Masjid Baiturrahman. Hah? Meuseujid Palong, hah? Lam Barô sama cit. Bék geutanyoe bah hana meurumpok Baiturrahman ka hana jeulaih nikah aneuk miet. Hana mampu lé lôn peugah. Peue ka ureueng tu, ai lôn kon hana setuju nyan kon. Hah? Cit meunikah geuh lam meuseujid. Hah? Lam meuseujid. Teuma keuhadiran ureueng inong keunan putra lé urusan dum, eh. Nyan atau peugah bid'ah nyan, na masa Rasulullah. Na masa Rasulullah. Hah? Peurumoh Rasulullah, Ummul Mukminin dum, Ummahatul Mukminin, hah? Nyan peurumoh-peurumoh sahabat. Antée meukawen-kawen nyan, antée nikah nyan na. Hah? Nyoe bak geutanyoe cit. Inoe kan, ka na muslihat bacut, putra muslihat, mumat jaroe, ucapan seulamat. Hana lé meusaho ureueng inong ureueng agam. Meukleh. Meunyoe awai-awai, meusaho. Lam meuseujid lom. Teuma antée teungoh antée mumat jaroe nyan, riôh na cit simak jeuet. Pakon hai meuseulaweuet mantong. Oh, meunyoe meuseulaweuet bid'ah, hana meuseulaweuet teungoh mumat jaroe kadang masa nikah. Nyang karu-karu nyan na. Nyan hana bid'ah. Nyang karu-karu na cit simak antée, nyan keukurangan bak meuseujid nyoe. Ya, nyan keukurangan. Nyang seuharus jih lé po badan kemakmuran meuseujid, gadoh dah nyan. Sambilan salaman, ucapan seulamat keu linto barô, meuseulaweuet. Peue salah teuma? Ha, sebab nyoe bak hana masa Rasulullah. Nikah-nikah model geutanyoe inoe pih hana cit model meunan masa Rasulullah. Ha, memang meunikah geuyue lam meuseujid. Ha? Sunat lam meuseujid akad nikah. Ha, kan? Nyoe itu na tamah-tamah itu nyoe lom. Ha? Ka trok ureueng inong dum keunan. Ha. Na meudua reutôh ureueng. Mungken nyan ka kadaluarsa, peue takheun ureueng inong nyang hana lé haid. Peue takheun? Aisah basa Arab. Basa nyoe? Menopause. Ha. Mungken nyan. Ha? Aneuk-aneuk dara dum ka menopause. Ureueng inong nyang teungoh halangan, jeuet tamong lam meuseujid, han jeuet piôh. Tamong jeuet, jak seupintas meunan. Tajak rot pintoe wie, teubiet rot pintoe uneuen. Hah? Han jeuet piôh. Han jeuet piôh. Nyan jeuet jak meunyoe hana geutakot keu rôh darah meulabu meuseujid. Nyan ukuran jih. Teuma inoe ka hana ka pakai Softex nyan. Ha, berarti jeuet jak. Nyang piôh han jeuet. Nyoe piôh inan. Foto-foto lom. Ha? Nyang foto-foto nyan na masa Rasulullah. Na masa Rasulullah foto-foto. Ha? Peue cap dan. Nyang keujih lôn soe nyang meunikah sinoe, hana, sinoe na cit ureueng meunikah walaupun itu lagèe nyoe. Ha? Ureueng inong hanjeuet, ipai di rumoh lôn duek di. Nah, ini. Ureueng agam beuleu that, ureueng-ureueng nyang saleh beuleu nyang jeuet hadiri bak acara pernikahan aneuk geutanyoe. Ha, pakat ureueng-ureueng nyang jroh. Eh? Bèk tanyoe karu dum, peureute pajoh riba dum jeuet keu saksi nikah aneuk dum. Eh? Ha, undang. Eh? Undang, hei teungku-teungku ureueng saleh. Bèk ureueng teupat, nyan beda saleh ngon teupat. Beujeuet tegur meunyoe salah akad nikah nyan geuteupeue ureueng nyan, nyan ka salah. Ha, teumasok salah saboh akad nikah geupeukawen ureueng agam keu ureueng inong. Nyang geutanyoe teupeue lé. Eh? Saudara Bustamam, saya nikahkan saudara, eh? Dengan Sri Wardani yang telah diwakilahkan oleh walinya, orang tua walinya, eh? Kepada saya untukmu. Nyang geuteurimong wakilah bak yah si inong. Ikak di teungku kawa nyoe ka geupeunikah ureueng agam, peue ka ilham gobnyan? Peue ka ilham? Mangka ilham, ya. Nyang tateurimong apa, wakilah bunoe, ha? Bak yah si inong, bak wali. Keupeue ureueng agam tapeunikah, soe peuwakilah bak droeneuh? Soe peuwakilah bak nyan geupeunikah ureueng agam keu ureueng inong? Nyan payah tinjau keumbali lé. Cuma tu nyang nikah jarak jiôh, peulom teungoh lawét nyoe kana dua goe beugét. Hanjeuet. Rot nyoe hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet. Wakilah jeuet, ijab kabul han sah rot media kah? Hanjeuet. Ha, meunyoe keu inoe bèk tanyong lé. Ha? Ha, cit ka teuka-ka, kiban teuka-ka. Ya, jadi watèe ka canggih teknologi, ka cangklak geutanyoe. Ka beumudah lumpu geutanyoe. Hai deuh taeu gobnyan. Jeuet dadah lom. Ha? Hanjeuet. Nyang lôn teupeue, nyang lôn tanyong-tanyong bak gurèe sang, meunyoe nikah via media nyan, ha? Peue takheun nyoe, video peue takheun? Video call, ha? Hanjeuet. Tapi meunyoe wakilah, tateurimong wakil nyan jeuet. Na nyang peugah jeuet, ha? Meunyan pih, peue makna jih khilaf. Na nyang peugah jeuet teurimong wakilah. Na nyang peugah hanjeuet. Ha, kan? Ha, tapi brat yakin tu sang nyoe bab-bab nikah sang ilôn bèk tadi meunan. Kadang cit na jak beuet tu. Ha? Kadang cit na jak beuet. Ah, nyang le lagèe nyan. Kadang ureueng jak beuet pih na nyang teungeut hana muphom. Peue lom hana jak beuet. Ureueng na jak beuet jigohlom teuntèe muphom cit. Peue lom hana jak beuet. Mungken ureueng hana jak beuet leubeh muphom ngon ureueng jak beuet nyan hana mungken. Ha, ka keu lagèe nyan. Maka teuntèe na aneuk nyoe kon saleh. Salah aneuk tu. Taboh nan Muhammad Saleh, jih salah sabe. Sabe lom salah. Ya, nyan ka meubahu keunan. Ho lom inoe ka. Jadi, keumbali keunoe lé. Ya, ka? Neupeugah lé soe bunoe? Ho ka bunoe? Ali bunoe. Nyoe putra nyoe amanah nyoe. Na neujok lé Allah. Ha? Neujok keu langét, neujok keu bumoe, ha? Mandum itulak lôn, lôn teurimong. Ha, ka. Diriwayatkan daripada Ali bin Husain bahwa apabila ia mengambil wuduk bunoe, pucat muka gobnyan, itanyong lé gob pakon pucat muka, geupeugah na keu soe, keu soe lôn seumayang. Ha, ka kembali. Diriwayat lom daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, berdoa Nabi Daud. Ya, Nabi Daud berdoa dalam, alaihissalam dalam munajat, "Hai Tuhan lôn, siapakah yang mendiami rumoh Droen? Soe nyang mendiami rumoh Droen?" Peue Baitullah kadang, peue masjid kadang. "Dan dari siapakah yang Engkau terima salatnya?" Soe nyang teurimong seumayang? Nyan. Maka diturunkan Allah Taala wahyu kepada Daud. Turun wahyu. "Wahai Daud, sungguhnya yang mendiami rumahku dan yang Aku terima salat daripadanya ialah orang yang merendahkan diri karena keagungan-Ku." Nyan. Berarti kon sembahyang pamer. Eh? Soe nyang mendiami rumoh lôn? Masjid ataupun Baitullah bunoe Ka'bah. Nyang mendiami rumoh lôn, nyang lôn teurimong seumayang ureuëng nyan, yaitu ureuëng-ureuëng nyang meureundah diri karena keuagongan Allah. Kon untuk peuleumah-peuleumah bak gob. Geutanyoe cit ka mangat selfie. Ha, dong toe nyan, meuteuk geutanyoe meurumpok com aswat. Pane na bak tajak keunan ka dudoe ka rueng awak itam meurumpok com. Meunan peugah aswat geutanyoe. Ha? Nah, bék jih. Keunan na teuingat, sang ka lôn peugah ureuëng kitab nyang ka tamat tabeuet. Ureuëng ikeue Baitullah, tapi angkuh, sombong. Hah? Teungoh geuibadat tapi sombong. Na sidroe ureuëng bak teumpat masjid, bak teumpat jieb arak inan. Tapi gobnyan geuteupeue droe geuh hina. Ya Allah, hina that lôn, ya Allah. Ôk ka putéh ka rab kuwoe bak tanoh mantong akai-akai peurangui brok. Ya Allah, lôn lam keulompok ureuëng jieb arak nyang ka neupeuhareuem droeneuh. Lôn hina, ya Allah, leubeh gét nyan ketimbang ikeue Baitullah tapi menganggap droe hebat. Ha? Jadi nyang diterima oleh Allah nyang lagée nyoe. Seumayang nyang ureuëng nyan geuseumayang, gobnyan meureundah diri karena keuagongan Allah. Menghabiskan peue nyan? Siangnya, peue nyan? Menghabiskan, peue sayang, peue siang dibaca? Hah? Siangnya dengan mengikuti aku, mencegah dirinya daripada hawa nafsu karena aku. Peue menghabiskan siangnya, uroe. Geupeuhabéh watée. Geupeuhabéh watée dengan mengikuti aku, geupatéh peue nyang Allah peugah. Nyan. Nyan mencegah dirinya daripada hawa nafsu karena aku. Geutheun droe. Hah? Ya jo. Hah? Dua boh guni ba. Hah? Dua boh kofor dolar. Ha, geudueng. Hah? Droeneuh lakée nyoe mantong bacut. Hah? Bahwa sinoe, hah? Hana peue-peue, demi ini, demi kemanusiaan, demi kebinatangan, hana meutateupeue demi-demi, maka boleh dibangun tempat ini. Nyang nyan cit tempat maksiat. Hah? Gobnyan nyang na kuasa, ban geubuka kofor, ha, dolar. Han geutek han ata nyan. Kenapa kon keagungan Allah? Hah? Jabatan nyoe amanah. Ya, nyang model-model nyan. Ya, kah? Nyan. Ho ka lom, mencegat dirinya daripada hawa nafsu karena aku. Diberinya makanan kepada orang yang lapar. Diberinya nikmat kepada orang yang meronta. Apa ya? Oh, merantau. Hah? Nyoe na woe. Hah? Bak na alih keu ta nyan. Ha. Mencegah dirinya daripada hawa nafsu karena aku. Ha? Diberinya makanan kepada orang yang lapar. Nyan kan Allah yang bri makanan. Ha? Neubri makanan keu ureuëng deuk lé Allah. Diberinya nikmat kepada orang yang merantau. Peue merantau, peue meranta. Nah, nakon sebab ta teudong. Bak soe na kitab lain. Hah? Neubri nikmat kepada ureuëng merantau pih lé meunan. Dan dikasihaninya orang yang mendapat musibah. Ha, neugaséh, neusayang ureuëng nyang meurumpok musibah. Itulah orang yang bercahaya nurnya. Nyan, nyang ureuëng lagée nyan, berarti ureuëng, nyang ureuëng nyang neuteurimong. Eh? Ureuëng nyang jeuet keu peunghuni rumoh Allah. Ureuëng nyang seumbahyang, ureuëng nyang geutem bri, geubri makanan keu ureuëng nyang deuk, nyan kon lé Allah berarti, gobnyan. Eh? Manusia nyan. Geutem bri makanan keu ureuëng nyang deuk, geutem bri nikmat kepada ureuëng meurantau. Ureuëng meurantau nyoe kon peureulée tabantu. Eh? Meusti lagée model awak nyoe, nyoe. Awak jamaah tabligh. Kan? Tajam lah. Awak nyan dit modal nyan. Ha, ilong meunyoe jamaah tabligh teumburu, kalau akui, nyan lôn teurimong. Eh? Nah, na ragu-ragu lôn lé. Tapi meunyoe kon teumburu lôn miké lé putra. Eh? Enteuk ta-eu nyoe dah piké, geutanyoe rupanya ka Wahabi mumang. Eh? Nyan jadi teurimong. Eh? Meunyoe jamaah tabligh teumburu, bereh. Mina. Ha? Lagèe geutanyoe, lumpu lagèe geutanyoe ju. Malah leubeh awaknyan kadang geutanyoe. Ha? Nyang saboh lé leubeh bak beudôh tahajud tiep malam. Ha? Tahajud, istighasah, hana lé éh ju. Eunteuk. Ha? Poh 8 lheueh duha. Man pane éh geutanyoe. Ha? Nyan leubeh ureueng nyan. Ha, jadi, ureueng-ureueng nyang jeuet keu penghuni rumoh Allah lom, ureueng geutem bri makanan keu ureueng deuk, lagèe nyoe suasana nyoe. Ha? Suasana itu han jeuet teubiet. Dak meutroe kalimah, hana masalah. Serba salah geutanyoe. Nyoe keumeunang nanggroe nah. Ha? Nanti hana beutôi cara uroh nyang lagèe nyoe. Saboh sisi ureueng bèk teubiet. Lheueh bèk teubiet, bu hana teubi putra jih. Adak meukeubeuet jih, meurah uroe nyoe mamah kakheun teumalam ureueng ka hana istilah mamah kakheun. Murah pih nanggroe geutanyoe. Iga bijôk, itu putra jih, itu nyang lakèe bak geutanyoe lom. Nyang ureueng lakèe mumang. Kai teupeue ureueng teungoh meundetak lakèe lom. Paki muka tubai. Ha? Muka lagèe keubeue, lagèe kulét keubeue sang. Ha? Tubai that. Ha? Nyan. Jok makanan keu ureueng meurantô, ha? Nikmat keu ureueng meurantô, dan dikasihania orang yang mendapat musibah. Ha, ureueng-ureueng nyang keunong musibah geusayang. Jak. Hai macam musibah. Baji peue keu meuninggai aneuk. Ha? Meuninggai mak. Meuninggai peurumoh. Nyan musibah cit. Bèk ladôm ureueng meunoe. Pane na musibah, si broken kai preh-preh. Kai meukaôi dari ibu meuninggai. Pane musibah, nyang kon-kon dipeugah droen. Han, nyan musibah. Ha? Musibah cit. Ha? Musibah lé. Ka teukeudi. Musibah nyan ka teukeudi lakoe, jih kana meukaôi, jih meulakèe beumaté peurumoh. Aneuk ikan jeuet keu musibah cit. Tajak bak aneuk ih. Ha, pokok jih jak bak ureueng musibah, tak hibur ureueng musibah. Ha, geukheun takziah. Takziah nyoe kan tahibur. Peue tahibur ureueng ka na musibah neusaba, neubalah lé Allah. Ya, maka, oh tajak bak ureueng meuninggai nyan karena definisi daripada takziah nyoe, oleh ka definisi baku nyang hana muphom lôn nyan, ci pareksa. Takziah nyoe untuk tahibur. Jadi, bèk keudatangan geutanyoe bak ureueng meuninggai nyoe meunambah luka di atas luka. Hah? Ka geutanyoe hana jieb ie. Ka hana pajoh sapeue bak ureueng meuninggai. Nyan meunyoe jeuet keu weueh até ureueng nyan, nyan peue huköm teuh? Hah? Oh, hana meunan, sabab neupeugah lé Rasulullah, neuyue peugöt makanan keu Ali Jafar. Na neutham bèk pajoh. Hah? Ij'alu ta'am kan li ahli Jafar. Kan meunan lam hadis kan? Sediakan makanan kepada keluarga Jafar. Mana peugah bèk pajoh? Sediakan nyan boleh jadi taba lé geutanyoe, boleh jadi bahan baku kana bak droe geuh, taolah lé geutanyoe. Jadi, kembali lé, nyan bak tasayang ureueng nyang musibah nyoe. Tasayang nyoe boleh jadi tabantu gobnyan. Tabantu boleh jadi tajok peue-peue nyang na kemudahan bak geutanyoe. Teumasok bantu tapajoh ata gobnyan, ata gobnyan jok. Silakan. Ikan nyan pih kana taroe keuh. Peue lom geutanyoe ka jeuet keu kebiasaan bak gampông. Pat nyang na musibah, jak jok makanan. Hah? Ureueng ba kon seungkira iba ruti keramik, nyan jeuet aku ba. Keramik. Putra nyan. Unibis. Keramik. Nyan jeuet aku ba. Meunyoe ta awai-awai meunyoe gampông lé meutai inoe ukeue u lah. Kena bi ukeue u. Meunyoe Aceh rayeuk bak geutanyoe boh katok. Hah? Nyan jeuet aku ba, meusidroe ni theun. Inoe ban iba lé gob bak rumoh ureueng musibah nyan, beulukat meusilé. Hah? Beulukat meusilé, timphan balot. Hah? Meunyoe deungoe itheun meulhèe uroe. Hah? Ata-ata nyan ho dan meunyoe hana tapajoh ho keuneuk ba. Agar-agar, ho na. Na agar-agar inan 50 boh pingan, ho keuneuk pajoh. Maka meunyoe tanyong balong, pajoh. Pajoh. Meunyoe ata aneuk yatim nyan keuneuk bak ureueng meuninggai hareuem. Atawa ada ureuëng geupeukawen hanjeuet cit. Peukawen pih untuk peuna ureuëng. Hah? Meunyoe khanduri bak ureuëng meuninggai cit, ureuëng maté. Nyoe khanduri meukawen nyoe untuk cetak kader, untuk peuleueh ureuëng. Ata ateueh nama aneuk yatim, hanjeuet. Hana meucéh bak ureuëng maté, adak bak ureuëng meukawen, hanjeuet cit ata aneuk yatim. Ha, jadi beupah-pah, ente peugah, beupah-pah. Inoe nyang meuninggai aneuk. Meukawen gohlom lé aneuk nyan. Hah? Hana sapeue pih jih. Teuma ka balek, ka umu 25. Meuninggai teuh jih. Ikubah yah ai. Ikubah ma ai. Hah? Ikubah adoe. Takheun yah yatim. Hah? Pakon han pajoh? Hanjeuet, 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 hanjeuet pajoh makanan ata aneuk, aneuk teuh. Aneuk teuh. Nyan ka hana logis. Ka iplueng bak mana takziah bunoe, bak mana apa? Takziah tahibur ureuëng musibah. Oh, hana tapajoh seudeh ureuëng nyan. Hah? Peue lom adat bak geutanyoe ka weueh that-that ureuëng hana pajoh bu ureuëng. Weueh geuh. Hah? Neupajoh keu beureukat, bacut bèk beungéh arwah. Ka meunan ureuëng tanyoe? Pajoh. Ha, meunan, kan? Itulah orang yang bercahaya nurnya pada segala langit, laksana matahari. Ya, ureuëng-ureuëng lagée nyan, sembahyang karena Allah bunoe. Yôh, ha? Nyan bantu ureuëng gasien, bantu ureuëng musibah, bantu ureuëng meurantau. Ya, beutasayang keu ureuëng musibah. Nyoe ureuëng nyoe keuh nyang menjadi penghuni rumoh Allah dan ureuëng nyoe keuh nyang neuteurimong ibadat seumayang gobnyan, meucahaya-cahaya muka gobnyan, lagée, apa? Itulah orang yang bercahaya nurnya pada segala langit laksana matahari. Geukalon lé malaikat. Kalau ia berdoa kepadaku, niscaya aku terima. Ya. Ban geumeudoa lé ureuëng nyan neuteurimong lé Allah. Itu tameudoa butôh ujeuen di Banda Aceh, keudeh Kuta Cane ujeuen. Nyan peue teuma? Jeuet takheun neuteurimong doa geutanyoe? Hah? Jeuet takheun neuteurimong doa geutanyoe, tameulakée sinoe. Allahumma hawalaina, sikeulileng kamoe kah? Ka tameubeureuk ujeuen. Wala alaina kah? Bèk jeuet keu binasa meunan jih. Nyoe rhot ujeuen sinoe Banda Aceh lakée witôh ujeuen, ujeuen Kuta Cane. Nyan hana neuteurimong doa geutanyoe sang. Hah? Nyan ujeuen Kuta Cane hana meurusan sang doa geutanyoe. Sebab nyang talakée sinoe. Ma beuthat meunan hom cit dipariksa cit. Cit tanyong-tanyong lé bak gob. Ha, kalau ia berdoa kepadaku, niscaya aku terima, dan kalau ia minta kepadaku, niscaya aku beri. Ureuëng laén. Peue nyang lakée bak Allah, neubri lé Allah. Ha, aku jadikan baginya dalam kebodohannya akan kasih sayang. Ya. Aku jadikan baginya di dalam kebodohannya akan kasih sayang. Kita eu lé teubangai-bangai lah. Mada eu peue teungku nyan. Hah? Deungi-ngi, deungi-ngi. Lagée jameun sabe droeneuh. Hana meumodern bacut. Beukren lah. Peue ustaz milenial, peue ustaz gaul lah. Ha, peue ustaz nyoe beujih. Nyang bagian gaul. Untuk nyang meusufi, beumeujih that, ceuruban beupaih, bajée beupaih. Yue teungku nyan ureuëng lagée nyan lagée ureuëng bangai lé gob. Tapi lam keubodohan gobnyan taeu seucara lahiriah nyang deuh bak nyoe, nyan sinan deuh teucurah beumacam gaséh sayang Allah. Maka hanjeuet peukhét-khét barangkaho. Teuta-eu ureuëng hana muoh ban bèk barangkaho. Kadang cit nyan nyang gét. Ha, bèk watée lagée nyan pih tanyoe ka salah peuleueh gaôi. Nah, taeu tanyoe pih salah cit ladôm cara seumiké. Tanyoe sang aulia nyoe beukuto-kuto ureuëng. Kon hai meunan. Kon hai dang nyang lagée nyan. Na cit kadang teuta-eu kuto-kuto meunan. Lagée tabeuet likot. Tapi hana musti, watée aulia beukuto-kuto mandum. Hah? Hana meunan. Nah, adak kuto nyang suci-suci. Nah, ka. Ho ka lom akan kasih sayang, di dalam kelalaiannya akan peringatan, dan di dalam kegelapannya akan nur yang terang benderang. Di dalam, peue nyoe? Peue nyoe tabaca? Kelelangan manusia adalah laksana syurga Firdaus pada, ya, hana trang tu. Lapisan syurga yang paling tinggi. Tiada kering sungai dan tiada berubah buah-buahannya. Nyan peugah nikmat. nyang neubi lé Allah keu ureuëng-ureuëng nyang inti jih bunoe. Bak peutanyaan Nabiullah Daud, bak munajat. Jadi, watée seumayang gobnyan ka paih, lôn peugah, nyan putra konsekuensi daripada seumayang gobnyan ka beutôi that, yeh keu bunoe, hana brat bak geutulông gob. Hah? Hana meurasa brat, cit susah geuh hana geutulông gob. Ha, karena ka lagée nyan, lagée nyan, lagée nyan, sehingga putra, gobnyan lagée nur lam pandangan ahli langét. Hah? Bintang, cahaya-cahaya. Ha, lheueh nyan peue mantong nyang gobnyan lakée, ha? Neupeutrok lé Allah. Ha, dalam taeu lé gob sang-sang gobnyan dalam keugelapan, dalam hana meu'oh saoh. Padahai gobnyan dalam suasana terang benderang. Nyang susah ureuëng eu sagai. Hah? Nyang susah geutanyoe eu, nyang biasa mantong. Hah? Gob eu nyang susah. Nyang biasa. 12 aneuëk geuh. Ureuëng laén, subhanallah. 12 boh aneuëk. Hai putra, demikian hana susah geuh. Ban taeu nyoe, oh, polong ngon rumoh lagée nyan ni. Hah? Baru sithon ka hamil lom. Gobnyan hana susah, peurumoh hana susah. Geutanyoe nyang eu susah, hana peue susah. Ya? Keunan lagée nyan. Nyan seulok mantong. Cit ka neuteu'oh ateueh ka hai putra nyoe ateueh karunia Allah. Gaséh sayang Allah. Cit ka neuteu'oh ateueh lé Allah. Dia kak nyang phon nyan pi jih ateueh adoe. Ya adoe lumbôi nyan jih ateueh adoe lalu beuteuntram geuh. Enteuk geuwoe yah hai keudè geubloe pancong, eh? 12 aneuëk. Nam krek sagai geubloe pancong ibagi ju. Meukeureumun ju. Lagée aneuëk manok. Tapi udeb aman. Hah? Udeb aman. Le ureuëng lagée nyan. Eh? Nyang itu hai taseumiké. Itu hai taseumiké. Anta eu buet gobnyan, putra buet. Angkatan Udara, bagian AU nyang buet. Hah? AU, tapi haleue that. Hah? Dasi gobnyan nyang keu pakai dasi cit, nyang keu peue? Seureuengkeun keu dasi. Hah? Ha, seureuengkeun. Hah? Isinoe putra kheun bahasa droe nyoe. Kamoe Samalanga seureuengkeun. Nyan nyang meupikiran Jepang jameun. Nyang meupikiran awak Jepang keu awak Aceh AU, kiban AU diikat kaki. Eh? Dalam cun. Ha, sideh seureuengkeun. Ikat kaki, teucom au bagah trok. Ya. Ha, jadi geutanyoe mantong, tapi ureuëng lagée nyan biasa, teunang nyan, até geuteunteram. Tegeh teungoh ju. Hana geumike nyang geumike jih. Mai teuh nyang brat that kiban geuh geumike moto kamoe po ideh Kuala Simpang. Na bot-bot ka karam ideh lhèe droe buah hana moho. Ha? Ha, ureuëng nyan hana sapeue pi. Ha, cit ka lagée nyan neupeugah lé Allah, nyan dasar jih peue pakon ureuëng lagée nyan, kana seumayang beutôi. Mandum neupeumudah lé Allah, tai geumeulakée neubi lé Allah. Hah? Bangai nyang meulakée ka neubi. Itu pula, hék teumeulakée hana neujok-jok lé Allah. Ha, wallahu a'lam. Ha, inam teuh lé. Ha, mati. Ya. Hana.